Xêr. Xêr. Başî bira. میوانه بچه که آیا خیراتی مچاوان تشتكي ما تنسى وريني تشتكي ما درنيخ. كلمه قاعد معك. ثاني امشي وكا ادايك الشنغالي تبليف حمله بوينا افرتوكي سروكاتي يعني ميفاني مالا ما زاني هر تشتي يعني ام بكن در حقي سروكاتي تبراستي يعني مش بكن شي تشيقاكا اجبرك مثلا سروكاتي يعني نوا كاتب الشخص نها النيفا چار دیواره ده وكا يعني هر فكرة سروكاتي لج درفايا انسانكي وكا سروكاتي يعني بيجم هاوچن سالا الزندانه ده هفچند يعني كس يعني جوان دايك خورت يعني هفچند تبلي فكري بونا براستي بيجم تشتكي يعني بيروزا نوا يعني تبيجي وكا الشخص كي نها النيفا چار دیواره ده وهما وكان بيجن مثل نها يعني ام رخنجي بكن ومقالة جرى رخنجي كريا يعني في سروكاتي اف بيستو هناك سالة الزنداني ده يعني نا يعني نا وقت تشتكي نحقيا كالسروكاتي هاتيا كرن حملام دست بيتكن ام بيجن ازاديا سروكاتي يعني سروكاتي نيفاوان چار ديوارا دركوي اجبرك يعني مثل همو دولتا همو يعني وكان نحقيا السروكاتي كرينا مثلا ام بيجن فر إنسانك يعني 20 سالة 20 سالو هناك الحبسة كده به هل يعني محكمة جرا بيتا تشيكرن وكيا بيجن بيتا عفو كرن هما وقت شما يعني مثلا دجمن اجي فكرة سروكاتي الترسي عفو كرني نادنا مثلا سروكاتي نايا عفو كرن سروكاتي يعني نجبر يعني وكا خو يعني هو الفيزينداني ده اجبر يعني قالي بندست همو كي الفيزينداني ده براستي اف جي رخني يعني مثلا اج فان دولتك يعني بدستي وان بقديه وسروكاتي ازاد بي يعني دختي سروكاتي بكن براستي ام رخنت كن جيبي تشتي وكا جن مثلا سروكاتي براستي زيدتري مثلا زلام جي سروكاتي بتر يعني آليه دايكه شار كرن مثلا النيف مادا تشيكريا شتشتي سروكاتي وكا تشافين ما يعني فاكرينا فكري ما وكا بلا كريا وكا هر مدرسة كمثلا بيجن ام توينا مدرسة كي وسا يعني فكرة سروكاتي مثلا شار كرن اج ما همو دايكار تشيكريا. ایرو ام هاتینا سردانا مالاوا بصورت سروکاتی بحملة سروکاتی میوانی مالاوا ما في حملة دست بكريا ام جي مجلسات قرينا دايك اتشنغالي ما جي في حملة مرابوينا جبر يعني هف چند سال سروکاتی الزنداني ده وك حقوقي وينا يعني لازم بجارك دي جرا محكمة بوبا يمكن مثلا حقي آزاد يجي هبو هك حقي آزاد يجي بدسنا كذبة حق با يعني حرية الزندان ده يعني دس اتشاوا يعني كاربا تلفون كا كاربا افچند سالن تجديد جي سر هيا كاربا يعني محامية ويچنا بالحوالي وي يعني سروكاتي نا كسكا ام بيجن غمني اف سروكي قالك يا يعني اف فكروي جمع هماري مهمة وراستي يعني قال خو فكروي بريفت بين الشش كسا بوا يعني بهزارة ومليونة كس في في فكري قالك تشتي جنيه جيرا كرتايبت جنيرة. Yani wexteke hiqûqê jinê li dinyayê de nebû, wî hiqûqê jinê dayê. Yanî leşker jinê re çêkir. Îro me sûretê serokatî li her malekê bela kirin. Em hêvîdar in ji we re bibiye cihê dilxweşiyê û em gelekê kêfxweş in heke em vî tiştî rabûyîne. Em jî weke maleke xelkê Şingalê bi xêr hatina hevalên xwe dikin ser serê me û ser çava hatîn taybetî ev dayik xwişkê di me ne yê tabi'ê meclisa di gurê ne. Rastî ez jî wextê mifacî mam heke heval derbas in ku me tê me teswîrekî rê ber apo anî eyn tiştê herî kêfxweş bû rastî. Ev demek ez Wek weka îro kêfxweş nebûm heke resmê Rêber Apo diyarî bê ji mala min re rastî cihê serbilindiyayê ye. Ez dibînim diyariyekê li cihê xwe de bû xastin li vî demî de weke em xelkê Şingalê qerzdarê Rêber Apo ne ji ber rojê di reş me kitek li kêleka xwe nedî ji bilî şervanê Rêber Apo fikrê Rêber Apo. Em jî kêfxweş dibin wextê tiştekî wisa taybetî ji zilama re ji mirov re bête mala mirov weke diyariyekê. Heta mala me hebê ev risim jî wê mînê. Rêber Apo ji giştî gelê bindest re kar kir. Ev fikir da hemû însanekî bindest karibê xwe bi rê ve bibe. Em jî dixwazin miletê me jî ser vî fikrî fikrê Rêber Apo bixwendê, perwerdê ser bibe. Ew ê zanibê em ser heqîqet li kê derê de ye. Em dixwazin van tişta Hemû însanek, her însanekî karibê mical ê wî hebê perwerdê ser fikrê Rêber Apo bibe wê serkeftin bê jî re û spasiya we dikin gelek memnûn û gelekê bi xêr hatî. Em hatîna koçka Mam Seîd weka ev vê hemlê me dest pê kiriya resmê serokatî û teswîra serokatî em hatîna serokatî mîhvanê mala we ya û fikrê serokatî niha em xelkê Şingalê em dayikê Şingalê ser vî fikrî me dest vê hemlê kiriya û em ji Xwedê û Tawisî Melekê dibehwerin rojekê serokatî jî azad bibê û bêta nêv xelkê Şingalê çawa me ser fikrê wî me xwe bi rê ve bir çawa ser fikrê wî Me xwesta lingê xwe girt ji fermanê û heta niha lazim e em jî bi vê hemlê rabine ser xwe xelkê Şingal hemû, dayikê Şingal, ciwanê Şingal weka Mam Seîd mamê civakê bi rastî ev tiştekî pîroz e heke îro em hatine koçka Mam Seîd bi rismê serokatî û teswîrê serokatî em li mala bigêrin ev tiştekî pîroz e li ba me xelkê Şingalê û bi taybet jinê re çawa serokatî Mafê jinê dayê tê û mafê jinê dayê tê yanî heriya jinê hebû berî fermanê yanî heriya jinê nebû jinê nikarî ji mal derkevê bi taybet weka fikir bi tir û hêz da jinê. Tiştekî pîroz e li ba me û em xêr hatina we dikin û xêr hatina vê malê jî dikin. Serî de em jî gelekê xêr hatina van dayik û xwişka dikin. Heka hatîna ziyara mala me û rismê serokatiyê ji me re anîn memnûnî diweyne. Rastî ku niha te gota kî Êzidî çayê Şingalê heta dinyayê qenciya vî însanî ji bîra nakim. Yanî li sisê heşt 2014 fermanek ji me re hat Xaseten çayê Şingalê Êzîdiyê Şingal heke ne şexsê wî ve rastî girtê 100 salî dî min Şingal ve negeriya ve ne ji bîr kirin bawer bikî ev heqîqetek e yanî camêr ne me hîşke dinyayê diya ne me nas kiriya ne ew hîşke dinyayê hatiye Şingal bes kunhê wî miletê wî hat Şingal hat Êzîdiya ve hat Êzîdî ji bîra nakin. Bawer bikî heke niha ev malê Êzîdiya xwîna Êzîdiya bihata berdan, Şingal wê xwîna xwe û malê xwe li ber de bida. Na, na. Ev heqîqetek însanê ka ji te re yanî sekinî mirinê, kuştinê roja mirinê ev nayê ji bîr kirin. Û înşallah em hîvê ji Xwedê dikin, Xwedê li wî jî bê rehmê û li bin wê dinyê rojekê derkevê û hûn gelekî bi xêr hatîn.